Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve leh awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ June ha pa 12 peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ oˇ ve 2, ka nehˉ 1 te leh 10 hk'a gaˬ ve htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to htaꞈ ha lehˬ tuˬ te piˇ leh, ha lehˬ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ ca nyi tuˬ ngaˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e te nyi ve htawˇ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ leh, ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ htawˇ teꞈ chiˉ awˬ bon te laˇ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ ve awˬ to htaꞈ ha lehˬ laˇ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon chi ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ leh, a pehˉ meuˇ hko teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ te taˍ ve yoˬ. Nyi sha ve hko teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ te taˍ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ cehˬ laiˉ ceuˬ te keu taˍ ve yoˬ. Hko oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ tuˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pon teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ duˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ maˇ vuiˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw hk'a chehˇ jaw taˉ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ lehˬ ceˇ caˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaw g'a taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a maˍ laˇ chehˇ leh, ngaˬ geh awˬ miˇ ma i hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yoˬ, ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ jaw taˉ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ. Ngaˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ nyi ma uiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ g'a keunˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ ha lehˬ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ a laˇ k'o, ha lehˬ tuˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ k'o beuꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'o le, nyi ma naˬ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, tzuhˬ dawˬ ve naˉ chi a shu teˇ co-e taˍ leh te laˬ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e k'o bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Awˬ meh hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ puiˉ, maˇ mawˬ jaw maˇ kaˇ jaw ve hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve. K'oˆ pyawˬ kuiˬ k'o, night club le, night club hkeˍ tiˍ vuiˬ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ kuiˬ pyawˬ kuiˬ, mvuhˇ hk'a hteˇ guiˇ ve caˇ ve pyawˬ ve, liꞈ hkawˇ hpaw leh pawehˇ te ve caˇ ve pyawˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi hk'e te ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ aw laˇ, awˬ tehˬ awˬ na pyawˬ laˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ca chiˇ ca ngaˍ ve pyawˬ ve ceh hpehꞈ ve ceh teˇ hkeh tiˉ k'oˆ ve, tzuhˬ dawˬ ve, ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ te ve, caˇ ve dawˬ ve, hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw ha teˇ k'o ha lehˬ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hkeh k'oˆ ve, ca chiˇ ca ngaˍ ve hk'e ceh hpehꞈ ve ceh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ ve hormone k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve le, happy hormone k'oˆ ve. Ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ nyi ma tu tuˬ k'awehˬ loꞈ-e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui laꞈ yuˬ maˍ laˇ maˇ g'a ve hormone k'oˆ ve daꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve. Ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo hormone chi teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to k'awehˬ loꞈ-e te leh ha lehˬ leh nyi ma sha ve ceˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, dopamine k'oˆ ve le, dopamine k'oˆ ve hormone chi teˇ ceuˬ taˆ laˇ k'o, chi hk'e aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, hk'aˬ hk'e htaˇ taˆ la le k'o, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te peuˬ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma sha hehꞈ te laˇ k'o, oˇ ve chi dopamine hormone taˆ la ve ceˇ. Caˇ gaˇ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a caˇ leh a nyi hk'aˇ suh jaˇ k'oˆ laˇ teˇ hkui k'o, oˇ ve hormone chi g'aˇ hteꞈ taˆ la ve k'oˆ ve. Oˇ liꞈ na leh awˬ ve naˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te leh g'a ve k'oˆ ve, g'a ve g'aˇ ve, te biˇ ve te hawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ tawˆ la ve hormone oˇ teˇ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, oxytocin tehꞈ k'oˆ ve, oxytocin tehꞈ k'oˆ ve hormone teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh haꞈ pehnˇ ve hormone teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ daꞈ a htaˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ miˇ haˉ k'oˆ daꞈ a htaˇ maˇ k'oˆ, naꞈ uˉ te daꞈ a htaˇ maˇ k'oˆ, le teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma sha daꞈ a htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˬ daꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve chi teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma sha tcuh laˇ ve haꞈ ve chaw geh g'a chehˇ k'o nyi ma sha jaˇ k'oˆ ve naˉ le, aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw g'a k'ai k'aꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ ve hpehꞈ la ve chi teˇ hpaˍ naˉ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nyi ma k'aw leh awˬ g'aˇ piˇ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'e ve teˇ hpaˍ, Ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ shu ha k'aˉ leh ca taˇ piˇ leh shu ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o oxytocin tehꞈ k'oˆ ve hormone chi teˇ ceuˬ chi hk'e te ve pa taw taˆ la ve ceˇ. K'o shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, serotonin tehꞈ meh ve chi ve awˬ zuhˉ ehˍ ve, nyi ma gawˬ la piˇ ve naˉ, mvuhˇ tehˬ miˬ tehˬ ve teˇ kaꞈ viewˇ teˇ maˬ htaꞈ nyi piˇ a htaˇ, oˇ mvuhˇ hawˬ gawehꞈ nyi ma sha jaˇ G'uiˬsha hpaꞈ ve laꞈ meuˇ k'oˆ leh nyi ma sha jaˇ htaˇ maˇ k'oˆ, zuhꞈ bvuhˇ jaˇ-oˬ ve pa taw nawˇ la leh awˬ to k'awˇ hehˍ lawehꞈ k'ai ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, a bon hkawˇ teˇ hpaˍ na leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma chi teˇ ceuˬ tawˆ la ve ceˇ, hormone chi teˇ ceuˬ tawˆ la ve le. Serotonin tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ tawˆ la laˇ k'o, chi awˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve ceˇ. K'o awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, endorphin, endorphin le, endorphin tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, naˬ ve hk'anˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve, tawˇ hpaˉ k'o a g'aˇ hteꞈ zuhˆ g'uiˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ suhˍ caˆ hk'a peu-eˬ kanˉ te laˇ ve htaˇ k'awehˬ lawehˬ k'ai ve hk'e le naˉ, maˇ heˆ k'o g'uiˬ yawˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ pon hk'a jeˇ zuhˆ g'uiˬ baˬ piˇ a htaˇ nyi ma hk'aw k'awehˬ lawehˬ k'ai ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui hpeh jaˇ ve, aˉ hpeꞈ hpeh jaˇ ve htaꞈ caˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ha tehꞈ kaꞈ hpeh jaˇ leh mehˆ nyiˉ mehˆ haw mehˆ nyiˉ mehˆ g'uˇ te leh te a ve teˇ yanˇ htaˇ k'awehˬ lawehˬ k'ai ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hormone cawˬ ve ceˇ. Hormone chi ve awˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve k'o chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ sheh tzuhˬ dawˬ a leh bvuhˇ venˇ awˬ yeˬ kuiˉ a leh caˇ tuˬ caˇ leh naˆ kaˇ laˇ hk'e te ve k'a leh nyi ma sha leh ha lehˬ a ve, oˇ hk'e le ve mehˆ oˇ ve awˬ teˇ hkeh ngaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh k'oˆ ve awˬ hawˉ lo ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te a htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve k'o chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca taˉ ve awˬ lawn shehˍ g'aw k'ai taˍ ve cuˇ yiˍ piˇ liꞈ nyiˇ teˇ te teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ g'aꞈ ca ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a taˍ leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ a taˍ leh suhˉ ve hko a taˍ leh awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma a taˍ leh awˬ miˇ ma i teˇ hpaˍ k'o a caˇ peu eˬ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ a taˍ leh yehˬ a taˍ leh hk'a peu eˬ caˇ peu eˬ ve yawˇ awˬ co e k'o lehˬ, oˇ ve awˬ leuˉ g'aꞈ maˇ cawˬ leh oˇ ve awˬ leuˉ cawˬ k'o kaꞈ oˇ ve awˬ leuˉ yawˇ k'awꞈ te tuˬ yoˬ hehˉ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu eˬ yawˇ te peuˬ ve kaꞈ le, yawˇ aꞈ kehˉ hk'eu ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ teˇ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ te aˉ ve, pyawˬ tuˬ te aˉ ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ te aˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ chi, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e ceh yoˬ. Naˉ ca chiˇ ca ngaˬ ve hk'e ceh, teˇ hkui tiˉ te leh yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ paˍ miˬ nyaˬ tehꞈ k'oˆ ve scientist k'oˆ ve, te tawˆ paˍ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ leh nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ htaꞈ awˬ hpawˇ te leh laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo laˬ ve inner peace tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo laˬ ve, chi ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'o G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ htaꞈ awˬ hpawˇ laˬ mehˆ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo laˬ ve, yaꞈ sheh htaˇ ve happy hormone teˇ hpaˍ le, dopamine hk'e ve, oxytocin hk'e ve, serotonin hk'e ve, le endorphin hk'e ve, chi teˇ hpaˍ daˆ chi teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la k'o, ha lehˬ tuˬ k'oˆ chaw nawˬ awˬ baˬ awˬ caˇ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, caꞈ poˍ teˇ hkeh chi caꞈ poˍ k'ai leh dawˇ moˍ tiꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ mvuhˇ haw meuˆ jaˇ ve pa taw, caꞈ poˍ veu veu vaw veu vaw veu hpehꞈ ve, na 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 hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo ciˇ a ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve tehˆ k'awꞈ hk'aw lo yaˇ ehˉ zaꞈ ve chaw, caꞈ poˍ naˇ ve yawˇ maˇ caˉ daꞈ le awˬ e tehˆ k'awꞈ hk'aw lo nyi ma sha lehˬ gawˬ lehˬ zaꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw chehˇ chi suhˍ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh law tawehˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve teˇ chi awˇ, teˇ chi nyiˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui puiˉ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. K'o, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve chi awˬ chaw yaˇ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ heˆ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve le k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve awˇ ka nehˉ hkawꞈ leh suhˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ k'o teˇ ceuˬ le k'o, lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve k'oˆ ve le. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chaw yaˇ dawˇ gaˬ ve maˇ heˆ, chaw yaˇ maˇ ca dawˇ gaˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ ca htaꞈ cuˉ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha g'aˇ va piˇ a ve yaˇ htaˇ, oˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve nyiˇ chi hkawꞈ ka nehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yonˍ ve chaw htaꞈ gawˬ lehˬ chehˇ tcuh piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na pyawˬ tuˬ ve k'oˆ ve chaw taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh caˇ leh dawˬ leh mvuhˇ hk'a hteˇ te ve aꞈ, ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ ve chi teˇ hkeh ngaˬ ve hk'e ce, oˇ ve teˇ hkeh tiˉ ha lehˬ ve naˉ, oˇ ve teˇ k'ai tiˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ htiˇ la leh, mvuhˇ htiˇ la laˇ k'o nawˬ oˉ k'oˍ naˍ ve, nawˬ zuhꞈ maˆ bvuhˆ leh nawˬ chehˇ a ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ k'o gawˬ lehˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ chi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve hawˍmonˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Hawˍmonˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, chi awˬ baˬ lo te maˇ g'a leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo g'a cawˬ la tuˬ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve hk'aw lo cawˬ la le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leh G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hpanˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh nyi ma sha chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ vuiˬ pfuhˇ laˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve teˇ hpaˍ ga laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve htaꞈ awˬ baˬ awˬ ca ve lehˬ, ca chiˇ ca ngaˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ awˬ baˬ awˬ taˇ ca ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo g'a caˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ yonˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a leh dawˇ law chehˇ ve leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ le, cortisol tehꞈ k'oˆ ve hormone teˇ ceuˬ chi ce k'ai ve, ngaˬ hui ve nyi ma nyiˉ laˇ ve, nyi ma beuˆ laˇ ve, maˇ heˆ tuˬ maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ te laˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ ce k'ai ve, ce k'ai ve teˇ yanˇ, awˬ to awˬ hk'aw lo htaꞈ ma k'awꞈ maˇ la k'o, happy hormone k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve leh, dopamine hk'e ve, oxytocin hk'e ve, serotonin hk'e ve, endorphin hk'e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi a shaꞈ teꞈ ve chaw k'awꞈ lehˬ te leh a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve law. Chi pa taw jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ yawˇ k'oˆ ve, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve, chaw ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui ceh k'o naˉ, mvuhˇ haw g'aꞈ yuˬ ve hk'e teˇ hkui gaˬ maˇ g'a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ca loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ chi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ ca leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh te g'a tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, to ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ g'a va chehˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ. Naˆ tsuhˇ pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ gu na-e laˇ sheˍ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ tuˬ ca htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ca puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a yoˬ. Hk'aˆ lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ haiˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh, hk'aˬ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ hk'aˇ suh maˍ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon hk'aw shiˉ hk'aw uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ k'o hk'a peu-eˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ tehꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aw sheh hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ chehˇ laˇ chehˇ laˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ lehˬ shehˍ hpaˇ daꞈ tuˬ, dawˇ tuˬ tiˉ cawˬ tiˉ cawˬ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve laˇ. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ paˇ leh, yawˇ geh lo ha k'awꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ ve naˬ ve paˍ htaꞈ te te maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ ve htawˇ, nawˬ ve paˍ yawˇ maˇ ciˇ jaˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nawˬ chehˇ sheˍ, nawˬ chehˇ ve paˍ ve paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yawˇ nawˬ chehˇ, nawˬ chehˇ. Venˇbaˆ htaꞈ te leh yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ tuˬ lawˬ tuˬ lawˬ, zuhꞈ muiˬ taˇ juˇ chehˇ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ geh ha k'awꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ nyi awˬ meh awˬ ha mawˇ chaweh, a ve g'awˇ ve, tuˬ ve hk'a ve, laiˉ ceuˬ htaˇ g'a hpfuhˇ htawˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ pa taw, g'a k'oˆ ve, yawˇ ve bon htaꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ geh ha k'awꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ nyi awˬ ha mawˇ chaweh, a ve g'awˇ ve, tuˬ ve hk'a ve, laiˉ ceuˬ htaˇ g'a hpfuhˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ pa taw, g'a k'oˆ ve, yawˇ ve bon htaꞈ g'a taw nawˬ leh, yawˇ ve bon htaꞈ leh chiˇ mvuh. Yaꞈ k'aw yaꞈ paˉ teˇ hpaˍ-oˬ,